Отбасында тек қана қуаныш жақсы мол болсын, бас мол болсын. Осы нау үйге кең жерде, наурыз айы келгенде, наурыз тойы болған. Мереке құтты болсын, жылдан жылға аман сау жете берейік. Отбасымыз аман болсын, жұмысымызда дек алға баса берейік. Компания тобының жұмысшылары, сіздерді Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймыз. Жаңарту мен жасампаздықтың бастауы, ырыс пен берекенің арқауы болған әз Наурыз еңбектеріңізге толағай табыстар алып келсін. Арайлап атқан әрбір таң шат көңіл, бақыт, береке сыйласын. Ұлы суын болсын, ақ мол болсын. Наурыз айы туғанда, той болушы еді болмаңда. Сақталу жерде сыбаға, сапарға кеткен ұлдар.